Олоҥхо дойдутун уран уустарын түһүлгэтэ. Сунтаар уран уустарын бастыҥ иистэнньэҥнэрин түмэ тардар, ону кытта кинилэр айар үлэлэрин киэҥ биһирэбилгэ таһаарар сыаллаах Олоҥхо дойдутун уран уустарын түһүлгэтэ төрүттэннэ. Бу орто туруу бараан дойдуга киһи барахсан үөһэттэн, айылҕаттан туох эрэ күндү бэлэхтээх кэлэр. Бу бэлэҕи көмүс чөмчүүк курдук бүөбэйдээтэххинэ, иитиэхтээтэххинэ, уһуйдаххына хомуһуннаах тыллаах ойуун, олоҥхоһут, уран тарбахтаах уус, кэрэ куоластаах ырыаһыт да буолуоххун сөп. Ол курдук бу бэлэх киһи аайы араастык дьайар. Сунтаар олоҥхо дойдутугар долгутуулаах, дьоллоох түһүлгэ төрүттэннэ. Улууспут айар тыыннаах, талба талааннаах уран уустара, иистэнньэҥнэрэ өр буолан баран түмсэр үтүө күннэрэ үүннэ. Уустар эмиэ түмэр сыалтан хоруктан ити концепциялыммыппыт. Бу айар куттаах дьоннорбутун түмэр сыалтан ол концепция чэрчитинэн оттон сыл аайы биһиги дьоммутугар бу конкурстарга араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталларыгар күүс-көмө буола турабыт. Оннуттан биһиги сыалбыт-сорукпут диэн өссө даҕаны сайыннарыахтаах буолан самое главное биһиги инники кэскиллэрбитигэр бу кистэлэҥнэрин кинилэргэ уунуохтаахпыт. Сунтаарга 200 чөкө илиилэригэр дьоҕурдаах, уран уус иистэнньэҥнэр бааллар. Бу иһигэр 11 түмсүү кэскиллээхтик үлэлиир. Олоҥхо дойдутун уран уустарын түһүлгэтэ 2016 сылтан төрүттэнэн тиһин быспакка ыытыллар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ куораттан, Тааттаттан, Уус Алдантан, Хаҥаластан ыалдьыттаах буоллубут. Бу уустар уонна Сунтаар иистэнньэҥнэрэ, уран уустара нэһилиэнньэҕэ икки күн устата араас уһуйааннары тэрийдилэр. Туойунан уһаныыга Симэх киинтэн Дмитрий Колодезников уһуйааны лицейгэ тэрийдэ. Кэнники кэмнэргэ бу тугунан туойунан дьарыктанаһыҥа оҕолор өссө эбилиннилэр. Уонна элбэх элбэх үөрэнээччилэр бааллар, улуустарга уонна үлэлииллэр уонна бэйэбит мастардырбыт даҕаны таһымнара үрдээн эрэр. Бу оҕолору көрөн бастаан киирдэххэ даҕаны хайда эрэ бу дьиэ бэйэтэ туспа куттаах, чэпчэки баай куттаах бу оҕолор үлэлии-хамсыы сылдьаллар уонна бары дьаныһан үлэлииллэр аххан эбит. Уонна бу туох бара оборудованиелара барыта баар эбит. Уонна уопсайынан болҕомто баар диэн этэбин. Онтон республика ааттаах мас ууһа Тааттаттан Федор Чярин саха мааны иһиттэрин оҥорууга үөрэх биэрдэ. Мэти билигин бу кытыйа оһуорун түһэритигэр үөрэтэ сылдьабын. Уонна бу хаһыыта буолла бу хайдах хаһыллыбытын иһин көрдөрөбүн. Холобура бу сытыары былыргылыы хаһыы. Оннуттан билигин манна сэттэ чороон ууга баар. Олор ити бу дьарыктана олороллор. Оннуттан бэйэ-бэйэбититтэн эмиэ үөрэнсэбит, мин эмиэ кинилэртэн көрөммүн эмиэ үөрэнэбин. Тимиринэн уһаныыга бэйэбит тимир уустарбыт баҕалаах киһини эргитэ сылдьан уһуйдулар. Кылааннарга киирэн үөрэнэн, оттон тэҥҥэ эмиэ үлэлэһэ сатыыбын. Уһаммытым отто иһин ыраатта кэлэ бара уһанабын бэйэм. Хоту баахтаннан сылдьан иин буоламмын хайыыбын. Кэлэ бара уһанабын. Ол иһин манна то уолаттарга эмиэ сүбэ-ама буолан, кинилэртэн эмиэ сүбэ-ама ылан уонна тэҥҥэ таһын үлэлэһэ сатыыбыт. Оннук уонна бу билигин буоллаҕына бу былыргылыы сахалыы диэн үөстээн хайаан бу мастер-класспытыгар биир үөрэнээччилээхпит. Ол кэлэн хайаата оҕуста бээһэ таптайда бүгүн бу хайыы сылдьар чочуйа сылдьар. Ону син үчүгэй. Онтон көмүһүнэн уһаныыга биир дойдулаахпыт «Жемчуг» ювелирнай тэрилтэ салайааччыта Юрий Иванов техническэй колледж устудьуоннарыгар билиитин үллэһиннэ. Тэрээһин күүстээх. Потом мин манна кэлэн оҕолорго мастер-класс көрдөрдүм. Эскизтэри хайдах аҕалааппын, уонна кинилэргэ быстах оҥоһукторбун биэрэн бэйэлэрэ ол моделлэринэн бэйэлэрэ быстылар. оҥордулар, онно өссө хассыҥҥа бэлэмнии сылдьар материалы. Кыыл уолун аатынан Добун түһүлгэҕэ хас да маастар-кылаастар тэрилиннилэр. Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэр түмэл үлэһиттэрэ, онтон кыбытык тигиигэ Күндэйиттэн Августина Евсеева, хоруоҥканнан тигиигэ Сиэйэттэн Варвара Федорова уонна түүлээҕинэн иискэ Нюргуна Иванова олус үчүгэй үөрэхтэри биэрдилэр. Манна бу мастер-класска бу ой быһан тигэр кыбытыылаах тигии мастер-клаһын биэр олоробун. Бүгүн бу маннык лыах тиктэрэбин. Бу маннык түһүлгэ төрүттэммитэ наһаа үчүгэй дии саныыбын. Манныкка сылдьан элбэҕи билэҕин, көрөҕүн, хайдаҕын, үөрэнэҕин дии саныыбын. Манныктар өссө да буола тураллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Хаамай улахан үлэбит түмсүү бүтчэ үлэтэ буолара буолуо дии саныыбын. Ити Күндэйэ Хотун диэн паннобут. Тимофей Степанов уруһуйунан. Биһи наһайыр олордубут, быыстапкалаабатахпыт ыраатта. Онон дьон эргэ ортотугар киирбиппит наһаа үчүгэй. Онно бүгүн бу мин мастер-класс оҕуруо кистэлэҥнэрин уонна хахалыы байбары диэҥҥэ уруйтарбытым. Онно бу икки-үс кыыс кэллэ уонна Тибиир еще байтигерэбит. Төһөннөн элбэҕи иистэнэҕин, оччонон хатаабатыҥ өссө көстөн иһэр курдук. Һэ болиһин хаһан даҕаны хатыыбын диэн олорон хаалбакка үөрэнэн иһиэххэ наада били. Элбэх мастер-класстарга сылдьан. Олор мин бэйэм даҕаны мастер-класстарга сылдьарбын сөбүлүүбүн. Саамай элбэх кыттааччылаах уһуйаан Каролина Парфенова уһуйааччылаах куукула оҥоруу буолла. Каролина Петровнаҕа мин 2016 сылтан дьарыктанабын. Уонна то хылаайын киһи билэр элбэх буолат да, ону кини мастер-класс ыытар наайы. Куоракка тиийдэхпэ куоракка, манна кэллэ манна сылдьан үөрэнэ сатыыбын. Бу түһүлгэ биир сүрүн соруга уустар сайдалларыгар төһүү буолар үйэлээх үлэлэр быыстапкалара. Маны көрөн-истэн атын дьон көҕүлэнэн уһанар түгэннэрэ кытта баар. Буоларын курдук үс сыллааҕыта эмиэ маастардар күннэрэ буолбута. Ону куораттан кэлэннэр мастер-класс ыыппыттар кыбытыкка. Ону үөрэтэн бараннар Тобох музейыгар үчүгэй чаппараахпыт кычым баар, ону ким эмит оҥоруҥар бака баһаалыста олохтоох дьон диэбиттэрэ. Онтон кыбытык үөрэнэн бараммын кырабаҕай мускуток көрөн билин бастаан кырабай оҥорон бараммын отой харскытын ыппыттар группаҕа. Ону көрөн барам хада родной ба курдук көрүҥнээх этэ. Быыстапкаҕа саамай дьон болҕомтотун тартылар саха куукулалара. Бу куукулалары күн сиригэр көрдөрбүт дьонунан Сунтаартан төрүттээх кыргыттар Каролина Парфенова, Маргарита Алексеева уонна уһуйааччылара буолаллар. Кинилэри кытта Наталья Заболоцкая кэлэн ыалдьыттаан барда. Бу маастар-класс түмүгүнэн Сунтаарга куукула оҥорооччулар түмсүүлэрэ төрүттэнэр чинчилэннэ. Наһаа астынным тэрээһини. Мастер-класс буллана мин 5 сыллааты бастаан шарнины кукла кэлэн оҥоро сылдьыбытым. Онно сүүрбэ биэс киһи үөрэммиттэрэ. Онтон где-то 5-6 киһи маннык постоянный уже выставкаларга кыттар. Наһаа сылтан сыл тупсан иһэр үлэлэрдээхтэр. Киһи били чахчы мин үөрэнээччилэрим диэн астына ааттыыр киһи дьонноро иһэр. Онон били оннук холобура төһө элбэх киһини оҥорбуккуттан дьэ үс 30 эҥин бырыһыана ин дьарыктанар буолар. Үөрүүлээх күҥҥэ улуустааҕы норуот маастара икки, уус-уран оҥоһуктара маастара түөрт киһиэхэ иҥэриллэн инники сайдаларыгар үтүө көҕүлээһин буолла. Мастеровой говораммын диплом ыллым творческая индивидуальность диэн номинация тигистим. Саха Республикатын норуотун маастарын аатын ыллым. Уонна бу симэхтэр грамота грамота ыыппыттар. Ювелирное дело туох диэн за серию ювелирных изделий диэн. Маннык түһүлгэнөҥө уустарбыт түмсэллэр, салгыы сайдалларыгар бу тэрээһин төһүү буолар. Биһиги бу кэнники сылларга үһүс комплект таҥаспытын таҥалай соно тигиннибит. Барыта бу хуункатыттан, этэрбэһиттэн Төбө киэргэлиттэн хагалаан барытын тигиннибит. Онтон келер хыл келер бу хылга хибиэреп таҥаһын үргүтэргэ баҕанаалаахпыт диэн үлэлэһэргэ ыал туруоруннум. Сунтаар ситимэ ааттаах түмсүү дефилетин кытары биир дойдулаахпыт Варвара Егорова Дыгыйа күннээҕигэ уонна өрөгөй күннэргэ кэтэр сахалыы таҥастар дефилеларын көрдөрдө. Тамара Митрофановна кэлэн көҕүлээн манна таарыны кытыннарбытыгар улаханнык махтанабын. Эмиэ бу кыдьааска арый сэргэхсийэ түһэбин. Киниэни наһаа үчүгэйдик тэрийбит, наһаа иистэнэр эбит. Ону ити бар дьоҥҥо көрдөрө сылдьарыгар махтал дии. Мин бу Хунтарга уус түһүлгэтигэр кэлэммин ылдьыппытынан быһыытынан ыҥырыллан кэлбитим. Уонна хайдара санаа киирбитим бу истэнэбин. Онон дойдуттан, Сунтаартан саҕаламмын күнэй кэтэргэ били ис киирбэхтик таҥнарга диэн тикпит таҥастарбын бу Сунтаар олохтоохторун били боростой дьону таһаараммын сыанаҕа били кинилэр эмиэ кэрэлэрин ис кэрэлэрин таһыр таһаараммын маннык таһаартаат Маны кытта таатталар ыҥырыыларынан оҥоһуллубут харысхал уонна Сунтаар уустарын өрөгөй ырыата сүрэхтэннэ. Ханнык баарар үлэ хим биир киһиэхэ олук ууруохтаах уонна кини инникитигэр хим биир хайдарыгар төһүү буолар. Онуоха буоллаҕына бу икки күннээх улахан түһүлгэбит тэриллэн, биһиэхэ элбэх баай ыалдьыт бөҕөтө кэллэ. Бу ыалдьыттартан биһиги ботун тэйиччи да олорбуллахпыт дии республика кииниттэн. Инньэ гынан биһиэхэ бэйэлэрэ айаннаан кэлбиттэрэ. Ордук элбэх билиини хомсон хаалыахтара диэмин отой бүк эрэллээхпит. Уран уус оҥоһуга уруйдан бастыҥ иистэнньэҥ айымньыта айхаллан. Уустар, иистэнньэҥнэр саха норуотун онобулун олоҥхотун айаҕыт. Онон күндү уустарбыт, иистэнньэҥнэрбит үйэлээх үлэни, айымньылаах аартыгы, дириҥ ис хоһоонноох олоҥхону.